Iya, basang galih tuh langsung nengil seganggong. Tukang kecék tiang lagi jani niki nggih. Dah, saya ada lampu sorot, kamu beda aing selem-selem san bonyang. Ayo, guys. Ah, kéto marah lighting nih. Ayo, deh, ayo, deh. Kal kijo, tiang ngoyong, dini ngoyong. Tukang kecék, awas ngelén-ngelén. Cingang jit kéto ta. Eh, ngoyong. Kecék dia majalan, bé tukang kendang sepan lagi ngaplak jit dah, ha? Awan jit kendangé urut yén. Ayo tukang kecék. Ayo, ayo, tukang kecék. Asal ba ke kanan kecreten. Asal suba ke kiri kecreten. Awas ngelén-ngelén. Sing bakal, guys. Pasti sing pengalaman ya. Kéné carané nah. Apa, Trek? Cek. Nah, itu pas, ulang. Hei! Ngoyong, ngoyong, pergi no gegian yang ngoyong. Bakat ilah-ilah lagu munyi bejapannya. Kerasa, Milik. Aduh, aja nongkap-nongkap, adi konyang sing mabaju né, ah. Mas Surya. Loh, pas cocok orang ngulah kedis banyak nih. Béh. Engkén do kerauhan, Kak, aduh. Adi di dia nih. Waduh. Ah, ampura, Pak, alon-alon nggih, tiang nak gegan, nyanang pasal magenep bakat orang. Nak jelék san niki. Ah, jantos dumun. Ah, pasti liu sing mandus né ya. Ah, adi konyang awakné ada tengo misi lumutan né. Apalagi tukang suling ratu. Alias raga BH seken. Nah, lentieng nyonyoan. Apalagi né to né alet to. Persis potong né ABCD. Uning ABCD. Atas bawah ceredrem. Oh. Coba, coba upin sulingnya, guys. Coba upin sulingnya. Sing kégén tenang metode ba mavaksin. Ah, mula upin suling ka kebasang nama kelebut. Bebak, bebak. Bim, bim. Adi sing ada madingahan, ah. Ya, adi kéto nak urin dia. Ada, tapi sing kan antara konyang, penabuh, tukang suling paling dua, gé. Bertawan di bal gegian ngoyong. Menang, Pak, menang, sekan gong menang. Apa mawinan tiang bani tukang suling paling dua, gé? Kuda nawang sound atau duang nekap sound, Gus? Duang. Adi pisaga ané masaut anggut-anggut uling dunia, nah. Pak, duang nekap sound. Duang, tiang lasongnya nekapang. Ini, ini, ini. Oh, iya, oh, iya, deh. Tenang, Pak, luang itu mangka, Bang, tiang ini dah sulung ke dabluk, doh. Mula tengah-tengah gini panggungnya, ah. Hah? Engkén, sayang? Abe, alay. Nih, coba nih, ngigel nih. Ya, bisa nepak tuh, kan, oh. Eh, ratu, di dia nih, apa pengen komoh nih, tondo. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sekan, sekan nih. Terus terang, tiang nak gegian ngoyong, diolas. Kenapa saya magenep bakat orang dini? Tepuk tangan dumun untuk penabuh titiang sareng sami, toh. kéné, ada né kelih, ada né tua, tetap berkumpul menjadi satu untuk Tabanan yang bersatu, dah. Gus, swastiastu, niki ané matato, dah. Tukang pijat nggih. Tukang pijat, Gus. Tukang pijat. Méton sakit ja batisnya pijat. Nya, adi né kak-kak masaut dia. Aduh. Aduh, sinampura nika wantah anggén titiang gegonjakan. Pamekas mangkin wénten titiang riki ring jagat Kalidasa ngiring sapamargan Ida Gustin titiang. Mangkin tiang madué nyama malih siki, yén ten dulun ten bangun-bangun. Coba aja takéné bajang-bajang né, ten bajang ini tabak takon ibu-ibu né to. Ten bajang, Bu. Ten nggih. Yén mara bangun api ambéla? Sampat jemaah. Sampat di natah di lebut ten sakadi nyaman tiang. Apa jemaah mara banguné? Ija HP né. Di suba makan HP, yén bajang-bajang dumunan napi unggahané? Pasti banten saiban. Yén cara bajang-bajang jani lén, apa unggahané? Pasti ngunggahang status. Oh, yén sing bangun, jani sing bangun-bangun. Gék. Adi ditu megékan, ah. Gék. Wéh, munyi joh sing madingehang apa, paang bedik. Gék. Oh, mulai cenik kéto munyiné, Gék. Aduh, wow, dia. Gék. Mriki ngaturang ayah. Éngkén suba ramé semeton ngrauhin, Rai. Sampun akéh semeton padampiak niki, oh, penonton paling wanén-wanén ketimbang sekang gong. Bani negak tengah jalané. Amat ya, tiang. Yén seken ramé penonton, coba tes malu tepuk tangané, Rai. Tepuk tangan dumun semeton sareng sami. Oh, sampun, Du. Rai? Ya. Ayo ka pesu, Rai. Nggih, durus medal tiang sampun sayaga mriki. Amen pesu dija pesuang, Rai. Aduh. Misi kéto, Bran. Oh. Ya nak pesu dija benane, kan di sisi nak pesu. Aduh, di tengah kan ya? Iki kenapa di tengah sebenarnya? Macam-macam kan nanti dia nggak bisa gitu loh kalau nanti pesuannya di tengah gimana dia nanti 9 bulan. Eh, apa 9 bulan pesu di tengah nih? Wéh, ngai-ngai kan jorok kan pikirnya maksudnya di tengah kalangan nih. Iya, iya, di tengah kalangan nih pesuan sing ngeberaraan, Rai. Odo, odo. Pesu ngigel ngaturang ayah maksudnya? Oke, tuh, Rai. Ha. Wah, biasa ya. Wah. Rai. Ya. Ayo ka pesu. Durus medal, Du. Ini matimpa nak malu, Rai. Matimpa. Heeh. Ampun. Ampun. Pun. Suba. Ampun. Nang ngoyong-ngoyong malu ditu nah pisang, Rai. Waduh, pisang, Rai. Mamanya itu nih. Nggih, durus, Du. Usangane ngereresona. Durus medal, Du, tiang sampun sayaga niki. Nom nom sama. Wéh. Adi joh, cang igel, Rai. Mriki, mriki. Adi dini panggung né udah ngini tuh negak. Iya, tak pang merata sareng sami, betén yang ngaturang ayah, pang samian, betén ngaturang ayah, kénten. Nggih. Aduh. Kok telanjang sih penabuhnya? Gak, penabuh sareng sami alon-alon nggih, niki nak durung mavaksin. Apa gitu? Jangan telanjang, pakai bajunya sana. Dia bilang kan beda munyi ini. Léak kayak gong nih gitu. Orang gong-gong nih tinggal aninya nang apa dana di masalah nak istri ngawang-ngawang orang gong-gong. Ijo nak istri ya. Maksudnya? Ya, sing Mang Jusna uling ditu kerambit dong sing. Léak. Ngawang kamu nggak boleh gitu, Rai. Eh, awak jadi apa dan momok madi sing tadi gitu nya? Hah? Awak momok madi. Oh, momok madi. Jadi dia wak momok mani jadi nih gitu kan dia. Nah, awak sing tadi gitu mémé 200. Kéné semeton ngerahin, Rai. Sayuwati. Iya, ada nak melinggih di jalan nih. Oke, di jalan. Ah, penabuh nyak kita di belakang mereka ada yang melalu. Iya, ada tamu VVIP tuh toleh nak di. Oh, VVIP. Ah, ada masih tamu uling kéné Karangasem. Napi nih kadu? Uling selat. Selat. Oh, selat jalan, selat tembok, nyong balik. Ngai, ngai. Ya, nak penasaran samian. Eh, penasaran. Oh, samian uling Betenan, uling Meduran, uling selat tembok penasaran. Sebenarnya likuné luh apa muani? Adi baton kolongné menék tuun terus ya, Ro. Iya, kan baton kolong. Ya, apalagi sorot ke lampu. Oh, oh. Ngilis kena lén ini lawanné, Ro. Ngawak, cén aran baton kolong, Rai. Dah? Sing baton kolong. Mana, Pi? Ih, ada oke. Wéh, ada sanak istri. Ajan kamu nih sing nama aksesoris, cuman jadi nak misi aksesoris leher nama. Aksesoris gedé gitu, menda tuh gedé aneh. Rai. Ya. Yang kamu salah malu. Jelas masalah. Ayo, kenapa ya? Tayo. Ratu. Duh. Apa? Ya wau macebur, napi nika maklotok? Maksudnya? Hah? Kecos, klotok, gitu menyana. Ah, sap yang rai. Napi nika? Gasnya yang ngigel. Di Pura Dalem, man picak. Picak? Napi nika? Ye, dua batu makoco aja kena jenik mesti. Nyai, nyai, nyai. Kadang-kadang baton dacen dulung. Awak masa ulung ini, tambah-tambah pemetegul. Sing sakit. Hah? Sing sakit. Agak menjepit betis. Iya. Wah, kéné, Bapak Bang nu mitis dadi luh, eh, dadi muani, dadi luh. Ngapa nyet kéto awak nih, oh? Dak raga swadarma dadi pragina, nawang dadi apa kan, nyak? Oh, kénten. Nyé, ini jani cang dadi luh, orén dadi liku, bin mani cang bin ngatoran mai, mayah mai. Mriki, benjang, deh. Heeh. Kemudian? Nah, udah ya cang ongkosnya. Ngai, ngai. Oh, benjang mriki nggih. Hah? Oh, orén panitia benjang, Bang. Ah, aku jang. Duduk botol Aqua. Awak cang emang kebersihan, ih, jangan. Rai. Iya. Banyak luang raga ngigel sekitar. Hah? Banyak luang yang ngigel. Nggih. Nyi, dadi mbok. Hah? Apa dana ngiring yang? Ngiring. Tadi mbok ngiring aja. Nyi, ngigel bareng ang, ngigel bareng yang. Nah. Yang ngiring. Heeh. Ya nang ngiring di Jawa. Di Balu. Hah? Di Duri. Oh, ada Dori. Ya, Dori. Ah, lulu. Wéh, wéh. Eh, lala lulu datang belum vaksin. Yang ae kana. Dori. Gaya kena vaksin. Eh, tawa kang nyi. Tapi. Nyi, nyi. Eh, ngapa, ngapa? Tiang uning atuh, ah. Apa uning maksudnya? Tidak ada bukan Belanda. Maksudnya? Beter, menda beter ngediter. Ngawak, ngawak perbedaan raga jak dua. Tapi beda. Beda oleh segi nyonyok nih. Nyonyok, ah. Nyonyok nih. Tapi coba mereret. Mereret. Nyonyok. Nyonyok, nyonyok. Tangan oyong, tangan. Udah. Muak, muak. Eh, bang oyong lima. Eh, nyonyok ya aja nyonyok nyi. Iya. Nyonyok dia, salah nyonyok tuh, Len. Nyi dadi ngisi nyonyok ya. Iya, dadi. Ya kan, mbok nih. Ah, cepok deh. Ya. Ini. Mbok badeng nih, nih Sunarwani peduli nih. Sik, Rai, perbedaan apa? Napi nih, Kang? Ya, nyi. Yén yang. Iya, nyi. Joh, joh. Ah. Yén yang. Iya, nyi, tipe susuné Nokia. Nokia. Nongol ketat indah asli. Nah, loh. Udah asli nyonyok ya. Iya, nyonyok iya, kan tipenya Ericsson. Napi nih, Kang? Enak diraba isinya sepon. Gaya ke sepon. Marong alih jero mangku, jero mangku. Nah, sugra wénten sumaga alih nggih. Anggén napi nyonyon tiang kecak di jumah gitu. Plaem nek alih koné. Eh, ngenep nak nen. Eh, yang tuh sing sekedar kita rai cuma ada layangan, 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 layangan. Ada bisa liu layangan? Heeh. Iya nih yang, Mbak. Hah? Tipe nyonyok yang tuh cara layangan, cara jani nih. Maksud ada dua? Knockdown. Apa kenep dol? Bisa bongkar pasang. Eh, Gus, ibi kan yang ngigel semeng nih. Hah? Semeng nih ngigel, tengahin kan beteko. Hah? Pang idang ngigel peteng nih. Peteng nih. Jemuh yang nyonyok yang malu. Ah, aduh, nyonyo mah jemuh. Kan sebab jemuh yang nyonyok yang. Begitu. Ngigel busan yang mai. Hah? Bingung alih nyonyok nih. Adi bingung. Sing nawang, coba alih-alih yang ternyata di paon ngoyong. Aman ngomah piring ya mama ya. Weh, sepon dong. Iya, agak tidak meli nih. Rai masalah. Masalah. Tiang ngiring. Deres masalah, tiang ngiring. Adi dua kali lagi kalau kita. Musiknya gitu. Kayaknya nih. Yang kan biasa ngigel nganggon gangsa gitu. Hah? Musiknya gitu bingung yang ngigel. Terpaksa kini kan nganggon. Ada cara lelakon dia. Bingung. Aja anak patoyan di ulun suwi ya. Oh. Mai lelakon. Tenang ya. Kira ya. Ayo. Eh, pegat aku. Nih. Lén penari. Eh, saya contoh ini mah kumisnya pegat ben nambah nih ya. Nih bapak nih langsung ngurus ya, langsung. Alon-alon, Pak. Nah. Jusna sama vaksin ya. Aduh. Aduh, aduh.